Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 20 tarík Marc 2025, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé gom hóbor, beci gom hóbor. Hén, héndilla gom hóbor manúcor hanot foóñse de añára iín nosai. Ene, toh aijja de ruza loiyóre, ere 500, aró 500 bazile ruzat no niya, aró 500 bazedde. Toh gom hóbor en hoidde, ruza loi misá hotá hoi no, Allah bekkúnore ruza rakabók, gom rakabók, añárar Rohingyar thaim uçó bou cóu mugri, Ataullah sábor lai dua goró, ar híba yót asé de yíanor mazé kúci ó. Nathok de hámaka gorá foribó. Gom hotá ziyán asé, hoidde. Húni ki hás, telefónot no hoiyum, gór dorza táile íbare hoiyum de. Noóile kiyólla hoitam. Ére yó, ducmone no fúne fán. Ducmone yíanottú faida uthái no fare fán. Héndilla ekkán gom ham óiye de yían, añí ducmonore fon no diyum. Toh bisára hotá dikkáne, ettór, íba cóñço óiye toh bisára. Moulana Nurul Salame 12 házaror fula bane, 12 házaror fula sairgúa óibo íbar mazé. Tosbi goró, Allattú mago. Yíane sobse better. Toh, ducmonore fon diya di nai. Hókkan buddír hotá hoi. E buddí inor hotá dase onora kissú inore leila goille kissú faida faiba. Foila lombor mazé soya. Falestinor mazé doñr doñr hodún ki asé? Ki accíl? Ismail Haniya hodúgga Iranot zaito, ikká zaito, aito, ore zaito, ere aito, aito. Iyare hone maijje, uggúa sádharon maincé mari diye. Kiyólla? Íba hone kiyór, ere zodi geruwa gorí bondi táito, hayat, moot, rizik, hedayot, ín Allar átot. Ar íba zodi honomikká bondi táito, íbaye mootor age bout kessú zanai di faitto. Bondi no accíl hísafe, íba lorasora gorí faijje hísafe, íbare ki goijje? Íbare ki goijje? Uggúa sádharon maincé mari diye. Hone? Uggúa sádharon maincé mari diye. Accá, yáni. Toh, íbar zoriya bolbolawan uitara norom ói giyói. Kiyá? Buddí faiyé hom deri. Uggúa maincór zoriya ar 10,000 manúic no sole. Manúic sola de, Allah sola de. Ó ki na? Hoiddé tuáñrattú buddí eti fara foribó. Toh, uggúa maincór zoriya 10,000 manúic no sole, 10,000 manúicor zoriya uggúa manúic sole, no? Toh íba zettór mazé uggúa sádharon maincé mari diye mottor ki ói giyói, benami, benami ki ói giyói. Ap rehi nizor bela táiyo. Arkanor zobinor mazé Rohingya thaim uçó ARSA r bou cóu mugri Ataullah sáb. Añára íbare thaithel dile hom óibo. Ó dannua fannua badumma tadumma inde táibo. Ducmon no táile kamiyabi óiba de yían. Ducmon óiye kamiyabi goré de. 0 point tuáñrare báñgi diye, decór bútore hoddúr kamiyab óiyo. Beggúne zainno de no ni. Ehón íba ziyólor bútore asé, no tók. No tók. Ziyólor bútore asé, ehón hoddúr kamiyab ódde yían tuáñra ót faiba de aró hom mac bade. Lekin yían loi ekkini gorí ót fora, honnán loiyóre, hoóidde Ismail Haniya ziba, íbare uggúa sádharon maincé mari diye, hoto lidar Palestinor. Toi íbare zodi honó gainge, honó ekkán dece zodi házotor mazé bañdí aittó, tóile oddúr Rasta beçe mari fare de héddur noóito. Óito, bandí noóre, yían ítara hétiyo noófare buddí. Akér foijjonto íba eçe zar, eçe zar, eçe zar, eçe zar, mari di. Yíayo, tuáñra ekkán ciz buzí soó. Arkanor zobinor mazé Rohingyar thaimot ór Boicomugre Ataullah sábore sómalibolla 300 manúic lage. Hocót? 300 manúic lage. Kiyá? Foila cúrut Rohingya beci ducmon. Rohingya beci ducmon. Zin dustó kolari. Yar bade ar hon ducmon? Mog ducmon. Yar bade oinno oinno koum asé de híin ducmon. Rohingyar azadi no saá de ítara. Rohingya ducmonor bútore Rohingyar fat, bifat, folana dosana bekkún goli giyói. To, in bekkún ducmon. Étalla íbar fara dibolla 300 manúic la. Age fise. Íba zin Arkanor zobinot accíl, zetodin etodin tuáñra hoi faijjó de no, 300 manúic la. Yá hé 300 manúic ín o koumi zobinor lai lami zaigói faijjó, faji ói giyói. Óine? Dui lomboror faida. Tin lomboror faida taiyó. Rohingya thaimot mazé uggúa dhaktor nái, ettor híbare sikissá gorí fare de endilla. Besara 27 bosór mura bútore tákon tuáñralla buli. Óile manúic íbar át fuli giyói, theng fuli giyói, fet fuli giyói, biyaram ói giyói. Cobab manúic accíl de tuáñrar dil. Uggúa fót gorí dabai gorí no farer. To héçe zudi céc ói zargói mura bútore tuáñralla. To íbare ekkán ehón gom sikissá di faribá. Tuáñra daimon suge dekíba niyamotor bútore. Kende? Tuáñra ziyara zai faror. Ziyarot goríbolla zai faror. Tuáñra daimon suge dekór, ziyarot goríbolla zai faribá. Íba e hotá hoiyé de híin loi kafi noó niki? Naki tuáñrare zindigi bosór íba hoborotte aiyór udda diya forotte? Ekkán íbare ziyara zai faribá, foila. Dusra dike íba ekkán gom sikissá faibo. Maulana Mustak sáb saijjorottú bar gorí farotto. Kiyá óittor 80 bosór ói gile goi híbaye. Onorar foti etodin accíl hotá hoiyé de íne kafi noó né? Ói gelo? To hefazotolla buliyóre, koumor ducmonolla buliyóre, koumor ducmon ókkololla buliyóre, oinno koumor ducmon ókkololla buliyóre, Mog ducmon ókkololla buliyóre. Híbare tuáñra sóoli nofaródde yíanolla. Híbar gaare híbaye bicí duk far, tokolif fadde yíanolla. Ín bekkúnore sek goríyore sailé, íbar zaga ziyánot asé, mehefúz asé. Ki asé? Bicí mehefúz asé. Tuáñra zudi híbare súrai loi aiyó, 300 maincé fahara di faribá né? Eddin sóoli faribá né? Íbattú fitino murat tágo foribo. Eddin sóoli faribá né? Nofaribá. Íbattú hor zago foribo, fitino murat zago foribo. Tuáñra eddin sóoli nofaró de óile, hone sóoliba? Hacim, dekón né, keéngorí zulum gorí maijjé koume. To ín bekkínottú baró, yían mazé íballa safety bicí. Íbaye ki hoiyé de? Añí general, Rohingya koumor sorfara, añí general chief, íba Hacim no, íba Nobi Son no. Íba eguli becít ki hoiyé, añí general, Rohingya koumor head. Tui íbare rasta asat zaiyóre eri di faribí né? Ar íbare Hacimore zendilla zaiyóre kemot hoddúr loi zai eri di, ducmon ókkolore di félaiye. Hotá buzón? Hacimore zendilla loi zai, ducmon ókkolore di félaiye, kissú ó, dase foicá hori loiyóre, kessú, mane, duniyai de yián hoi faro, bála manúic ó beci, ek thiañ dile rui doiya, dui thiañ dile hári doiya ó beci. Héndilla no óibolla buliyóre, ibare kes zará niki tuai taiyóre mozbut goríyóre diyóre hésani gorér. Keén gorér? Hácimor dóil eri di no félaibolla. Zará niki kes diyóre, kes der, kesot mazé bazar fásar, ítara ibare beci dhoóñr ehsani gorér. Accá, ene tuok eri no dók. Tuodda faida óibo, híba ziañta táibolla buli ere háiyat zetodin asé etodin. Thor for gorí ere báñgi suri no zaibo. Moot no aile to no moribo, lekin hunikiye guli maille, bonduk maille, atthang báñgi zaibo. Hóraf ói zaibo. Óito, tetalla beci gom óiye de maincé tuaiyóre, ite maijje, uitare maijje, itare maijje, en hoódde kes diyóre, héçe tókiba ziañta táibo. Ze hodin asé hefazotot táibo. Ze hodin asé hefazotot táibo, gomot táibo, dabai gorí faribo. Hó ki na? Bout kessú gorí tuáñra ziyarot zai fariba. Baáre neelet dóile, tuáñrattú 300 maincótti fitin fára diya foribo ibare. Baáre neelet dóile, tuáñrattú fitino ibare dabai goríbar surot no táibo, hefazot goríbar surot no táibo. Hotá buzón? Héçe sáit gorí gorí no táke. Hoçé? Yián musolman dec. Ar ibare dóronot fúta tuunni thándi óiye de báiyain. Kailla kuara urgu matá. Fúta tuunni fúliyóre, boliyóre háñti fán no. Accá, ene. Bálaiyó Ruáingga koumottí fuain beci. Bosóror o matát uggúa, bosóror e matát uggúa. 9 macot 11 mac óito no dibo. 11 macor matá matá duwa fua. 2 bosóror tinnúa, 5 bosóror háñttua. Ei 50 lak Ruáingga hoór maincé hoóite no farer, 70 lak Ruáingga hoór. Iín zindigir mazé 5 kuthi boni no faribó. Hodún? 500 lak boni faribó né, 5000 lak boni faribó né, 1000 lak boni faribó né? 50 lak Ruáingga iín 1000 lak boni faribó né? No faribó. Buijjó? Cátgar mazé 10 kuthi manúic asé Bangladecót. Bangladecót añárar dóil mosto boro hotá hoiyé hotún 10 kuthi manúic. Bangladecór mazé sirif dini alem asé. E 25 kuthi maincór mazé 8 kuthi alem, 7 kuthi alem. Ehón zibá dour guzorer híba óilde alemor dour. Rohingya koumor sorfora matár tas. Rohingya koumor zibá barái loiya asé, modot doiya asé, Rohingya koumore zibá uzai baráiyore dur ainní. Íbare dóijjo buli hoiyé de yala. 8 kuthi alem tuáñrar fóti óiye de ín tuáñra hoi faijjó né? Ziínore tuáñra thiañ di kini no faribá. Kiyóre? Ziínore tuáñra thiañ diyóre kini no faribá. Tuáñrattú ítaralló hotá hoibálla buliyóre, ítaralló hotá hoibálla buliyóre gour dóra foribó. Gourore gour dóra foribó, gourore ukilore ukil dóra foribó, ukilore ukil. Toóu tará foijjonto foóñsi no faribó, hotár tin zan ói zaibo. Bái suri. Aijja 8 kuthi alem tuáñrar fóti óiye de hoi faro né? Cátgam mazé 10 kuthi manúic asé, 5 kuthi tuáñrar fóti óiye de hoi faro né? Rohingya koumor fóti. Toi tuáñra 50 lak manúic Tuáñra 50 lak manúic, tuáñra honódin 500 lak boni faittá né, 1000 lak boni faittá né. Aijja otometik Allaye zuar gorí diyé dé yián tuáñra hoi faron. Mogor ziyól ziyól, duk asé, cúkno. Toóu añáráttu yián faida óiye. Ki óiye? Faida óiye. Añára íbaré háiyat zetodin no fura, añára ziyañta ráki faijjum. Añára kiyólla Allaye goríbo de tolla na, háiyat zetodin no fura, etodin íba gomor obostát táibo. No? Gomor obostát táibo. Pakistan Bangladec jong óiye, zodi Bangla zobinor mazé lof faito, e sulat hoóde Pakistanir foti Bangali aiccíl. Zine decór azadi no sóiya bout manúic aiccíl. Ítara lof faito yó, Cékore mari felaito. Ítarar baade Bangali lof faile mari felaito, Pakistanor fouji lof faile mari felaito, bout maincé mari felaito tuaiyóre. Mogor Allah háiyat diyé de, íbaré tui udda gorí no fare, híbaré dóri loi zaiyóre óde giyar mazé de asé gorom faní dhaler goi. Íbaré héçe dóri loi giyói buliyóre abbar aníyore hoçé boá gorai diya foijjé, singásonot, kursir mazé. Ami senapoti dánka mánka hoódde, Mugule Azom filim saiyóne, íbaré kursit aníyore boá gorai diya foijjé. Kiyá? Íbaye ham zuittai diyóre, dórat diyóre, hoçé giyói, hoçé giyói. Ítara ta aníyore boá gorai diya foribó de éçe. Íba zodi héçe no zaito, íbaré sómolibólla éçe 500 manúic laito, 1000 manúic laito. Uitará zettót loi giyói, tará nize baade sómoille. Hindustane ekkene gorí kélai diyé, hé zulat ítarattú wasta no accíl de, usila no accíl de, Hindustanottú kéla buijjé de. Añárattú ítara nize usila. Kiyá? Ítara yó usila boni goijjé de yián. Lekin ziyól ziyól. Ítara usila boni goijjé de yián hoddé óile. Ítara dóri ottór refe házaro manúic guli maijjé de nái niki? Bout dile guri faitto to. Te ítara dóriyoré maincóre dakon, en don, ziyól demand, demand diye hon, en hon, en hon, in hon. Mochúr ói gel goi de duniyar mazé. Doñr doñr media ókkol. Doñr doñr maincé zani faijjé de duniyat. Dekí né? Toi Hindustane Cékore ze mochúr no goré, tuai no fadde, Cék Mujibore Pakistaniye loi giyói de. Hindustane hoódde Cék Mujib añárar átot ma zoma asé. Pakistani folai gorí ore hoódde, no, no, añárar átot asé de. Tor átot asé na, asé le sómoli rak. Yá de añárar átot nái. Tuáñra íbaré basai no faittá, koume mari felaito. Moge mari felaito. Koumor part ókkole mari felaito. Koumor tara tara ki maincé, oinno koume thiañ diyóre mari felaito. Hoto dóilla goittó. Yá de háiyat furaile moribo de eçe bútore. Yián tuáñra kúci no niki? Tuáñrare, tuáñralla buliyóre íbar fet fuli giyói. Ekkán íba añçi no farer. Íba hoto dóilla duk faiyé. Mura bútore 28 bosór tákon, dabai ocúd gorí no faron. Eçé tuáñralla buliyóre aró zindigi guzara gorí gorí táa foribó niki? Tuáñra aijjó, tuáñra ki tuáñra añçi no zano? Tuáñra héddur kabel no niki? Tuáñrare tuáñra kabel buli no buzó niki? Lekin ziyól ziyól. Yiánor mazé tuáñrattú híbare support ot, íballa duat, íbare Allah gom rakíbolla, íbare Allah hayat dibolla, íbare zendilla zendilla tuáñra ze zendilla dua gorí faro, endilla dua goríba de, zi no. Toh, ki goró? Ibá Romzan. Allattú mago, Allah, tuñí ziyán meherbani goró, yíanor mazé añí kúci. Allaré en hoó. Ibá Romzan. Toh, Allah gom gorúk. Allah e bekkúnore rahám gorúk. Dua goró, yíane sobse better. Aró behétor gom hotá asé, gom hóbor asé, beci dicár hóbor. Lekin ehón no. Aró thaim aiyó. Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mone hoilé ekká tikká share tiyar gorí diyo link yián, warna bála zori no goijjó, hono zorurot no, kiyólla goriba?